الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kajian kitab Uqudul Lujain, terakhir kita sampai membaca وإكرام أهله أي الزوج وأقاربه ولو بالكلام الجميل، ورؤية القليل منه أي الزوج كثيرا، وقبول فعله بالشكر، ورؤية حاله بالفضل. Termasuk yang diwajibkan bagi seorang istri itu رؤية القليل منه أي الزوج كثيرا. Hendaknya seorang istri itu ketika mana diberi pemberian oleh suami, walau qalil, walau sedikit, maka hendaknya inya menganggap atau si istri menganggap bahwa itu banyak. Ketika mana suami memberi hadiah kepada bininya atau istrinya, walau sebenarnya jumlahnya kada seberapa nang diberi, ibarat bentuknya duit. Memberi bini contoh duit 20 ribuan. Kada seberapa wahini, 20 ribu tuh. Berapa kali nguhup mie wara. Kemudian diberi 20 ribu itu tadi, mana beplester pulang contohnya. Hendaknya istri itu menyambut pemberian suami dengan memberi kesan bahwa pemberian tersebut seakan banyak. Karena istri itu kada tahu di balik pemberian yang sedikit itu mungkin berapa banyak energi nang terkeluar oleh suami dalam mencari rezeki tersebut. Berapa banyak mungkin pinggang nang diarit, parut nang lapar, atau proses yang panjang menanti dapat rezeki 20 ribu itu tadi. Pahamlah? Jadi termasuk keharusan bagi seorang istri senantiasa mensyukuri pemberian laki. Walau secara fisik sedikit, anggap banyak. Sehingga suami pian ketika maunjuki, membarii, melihat pian gembira sebagai istri, tambah semangat lagi inya becari. Tambah semangat lagi inya beusaha yang halal. Jangan jadi istri mawadi pemberian laki. Apa mawadi lah? Uma sedikitnya aja. Kawan ulun hari-hari dibari 50. Nah, ini bahaya, malah membanding-bandingakan lawan urang lain pemberian laki. Belum tentu sama gawian suami urang dengan suami pian. Syukuri nang ada. Untung jua sang suami itu mau bertanggung jawab menafkahi dan memberi pian. Berapa banyak di luar sana para suami itu nang menelantarkan istri. Tahu bemodal kawin wara, bemodal kada banyak, yang ditujunya kenikmatan di ranjang aja, bah tuntung tinggalnya. Ini suami nang tak ubahnya nang kaya binatang. Karena binatang tuh instingnya hanya berhubungan badan. Adalah warik mamakani bininya? Warik becari kaitu nah, behimat mikirakan kayapa manafkahi bini. Kadada warik tuh. Meolah anak bisa. Nah, kalau suami kaya itu jua, sedangkan inya manusia, pian takubahnya kaya binatang. Kucing jantan tuh ketika mehamili kucing betina, ada bertanggung jawabnya lah? Atau menjanjiakan sebelum mengawini kucing betina, ikam kena kubarii setiap hari sekian. Yang penting serahkan tubuhmu, jar kucing jantan. Kadada, tahu gawi wara kucing tu. Bahnya baanakan kucing betina, hamil, serantang surutung mencari makan sorang nang betina. Melahirkan anaknya tiga, ampat, yang mencari makan betina pulang, yang jantan kada beurus, inya santai di atas atap, guring siang. Manusia amun tahu kawin kaitu wara, wani menyunting anak urang, tapi kada bertanggung jawab mencari nafkah. Itu kaya binatang, kadada bedanya nang kaya binatang. Naudzubillah min dzalik. Nah, ketika mana suami pian mau memberi pian, bertanggung jawab dengan memberi nafkah kepada pian walau sedikit, itu luar biasa dibanding di luar sana banyak para suami nang kada melakukan hal tersebut. Lalu selanjutnya jar sidin, kewajiban seorang perempuan wa an la tamna'a nafsaha minhu wa in kanat ala dhahri qatab bi fathil qaf wa ta, ay sarjul ba'ir. Hendaknya seorang istri itu tidak melarang atau tidak menghalang-halangi suami untuk berhubungan badan kepadanya, walaupun selagi masih di atas pelana onta. Ala dhahri qatab, ay ala sarjil ba'ir. Istri kada bulih melarang suami ketika suami minta jatah. Walaupun permintaan tersebut ketika masih di perjalanan, sama-sama lagi di atas pelana onta. Tahu pelana lah pian? Kedudukan yang diduduki di atas onta. Itu perumpamaan lil ghayah ngarannya, puncaknya. Seandainya dipinta oleh suami jatah tersebut di tengah perjalanan, kada bulih istri melarang. Cuman suaminya bahlul. Maapa di tengah jalan? Ini perumpamaan lil ghayah, puncak. Seandainya tuh berdua masih di atas pelana onta, musafir, melakukan perjalanan, dan kebetulan saat itu sunyi, kadada urang di tengah padang pasir, suami minta jatah. Istri kada bulih melarang. Tapi jar ulun, para suami harus tahu diri. Standarnya kaya itu, aturannya begitu. Istri kada bulih melarang ketika suami minta jatah hubungan. Tapi para suami harus paham bahwa istri kita pun manusia. Dan manusia itu ada mood, ada masanya inya sumpek, ada masanya lagi semangat, ada masanya lagi mau, ada masanya kada mau. Ada masanya lagi istirahat, ada masanya inya lagi segar bugar. Nah, para suami, carilah momen yang pas ketika minta jatah. Jangan imbah tuntung istri batatapas tiga baskom, minta jatah, bahlul suami itu. Walau standarnya istri kada boleh melarang, tapi pian para suami harus paham situasi. Seandainya pian nang jadi istri, ketika uyuh begawian, lalu dipinta suami jatah melayani, sanggup lah pian? Sama pada memusang. Makanya berpikirlah terbalik kaya itu tuh. بفتح القاف والتاء أي سرج البعير، وذلك إذا كان التمتع مباحا بخلاف غير المباح كوطء حائض أو نفساء قبل الغسل ولو بعد انقطاع الدم عند الشافعي رضي الله عنه. Kada boleh istri melarang suami tadi minta jatah selama memang berhubungan badan itu masih mubah. Lain hanya ketika istri lagi haid atau masih nifas, suami minta jatah, boleh melarang istri. Kenapa kada boleh berhubungan masih? Masih nifas atau masih haid. Walaupun darah sudah terputus, ibarat haidnya sudah 7 hari, sudah masuk waktunya mandi wajib, tapi masih belum mandi biniannya. Sekedar darahnya putus, kada boleh suami berhubungan badan itu. Sampai inya mandi dulu hanyar berhubungan badan. Kedua kali mandinya, Bib, memang harus. Mandi pertama janabah daripada haid, berhubungan badan setelahnya, mandi kedua janabah untuk berhubungan badan. Kenapa kada sekali aja? حتى يطهرن dalam Al-Quran. Sampai si perempuan itu suci. Kayak apa inya suci? Mandi dulu. Jadi jangan salah paham pian para suami, ketika darahnya sudah putus kada keluar lagi, langsung digawi. Tetap dalam fikih mazhab kita Syafi'i kada boleh. Harus inya mandi haid dulu. Setelah itu berhubungan, mandi pulang bahasa dua kali. Kada apa-apa, habis sabun. Memang aturannya kayak itu. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لو أن امرأة جعلت ليلها قياما ونهارها صياما ودعاها زوجها إلى فراشه وتأخرت عنه ساعة واحدة جاءت يوم القيامة تسحب بالسلاسل والأغلال مع الشياطين إلى أسفل سافلين. نعوذ بالله من ذلك. Berkata Sayyidina Abdullah bin Abbas, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata. Jadi Sayyidina Abdullah bin Abbas pernah mendengar Nabi menyampaikan, "لو أن امرأة جعلت ليلها قياما ونهارها صياما." Seandainya seorang perempuan menjadikan malamnya sebagai qiyamul lail, siangnya diisi dengan puasa. Seandainya seorang perempuan itu sepanjang malam qiyamul lail, tahajud terus. Kemudian siang harinya puasa terus. ودعاها زوجها إلى فراشه. Kemudian suaminya minta jatah, suaminya mengajak si istri untuk ke atas kasur atau ranjang. وتأخرت عنه ساعة واحدة. Kemudian si istri terlambat untuk memenuhi permintaan suami walau 1 jam saja. جاءت يوم القيامة تسحب بالسلاسل والأغلال مع الشياطين إلى أسفل سافلين. Maka si istri tersebut hari kiamat akan diseret dengan rantai-rantai bersamaan dengan para setan menuju neraka yang paling rendah. Na'udzubillah min dzalik. Seorang istri itu behimat ibadah tahajud saban malam. Siangnya puasa sunnah terus, full ibadah siang dan malam. Tapi menolak permintaan suami ketika dimintai jatah. Padahal kada lagi haid, kada lagi nifas, kadada uzur. Menolak permintaan suami. Hari kiamat istri semacam itu diseret bersamaan para setan menggunakan rantai-rantai menuju asfal safilin, neraka nang terendah. Na'udzubillah min. Ini para abah-abah mendengar ini jangan dijadikan bahan maancam. Nah, ini pulang nasihat untuk para suaminya supaya imbang. Riwayat yang semacam ini bukan berarti bagus dan bijak pian gunakan sebagai ancaman pada para istri. kepada para istri pian atau istri pian. Tetap kita harus melihat situasi dan kondisi, bebulik kaya tadi. Harus bijak sebagai suami, dilihat situasinya kaya apa, segar bugarnya inya kaya apa, apakah inya lagi uyuh dan sebagainya, diperhitungkan. Jangan tiba-tiba minta jatah, ketika ditolak karena alasan sidin uyuh, si istri uyuh, lalu pian mengancam dengan riwayat ini. Ikam kena diseret lawan setan, masuk neraka. Nah, jangan gitu. Kita harus paham-paham lah. Wa yahrumu wat'u zaujatihi bi hadrati ajnabiyyin au ajnabiyah. Nah, ditegaskan oleh Imam Nawawi Bantani, ini masih berhubungan tadi bahwa istri kada boleh menolak permintaan suami walau dalam keadaan masih menunggang di atas pelana onta. Lalu ditegaskan sidin, yahrum wat'u zaujatihi bi hadrati ajnabiyyin au ajnabiyatin. Haram seorang suami menggauli istri atau menjima istrinya bi hadrati ajnabiyyin, ketika ada orang lain melihat dan memandang gawian inya berdua. Artinya kada boleh berhubungan badan di tengah orang banyak atau walau seikung orangnya melihat, kada boleh. Au ajnabiyah, atau seorang perempuan lain, orang ketiga nang kadada kaitan. Kada boleh pian berhubungan badan dilihat orang lain, baik laki atau binian nang melihat. Ada pertanyaan yang agak lucu kadang. Bib, kaya apa hukumnya kalau seorang suami itu beisi istri dua? Sah keduanya, lalu berhubungan badan baumbai ketiganya. Apa hukumnya? Haram melihat istri yang pertama dan istri kedua ketika melihat aurat satu sama lain itu haram. Pian sebagai suami melihat aurat istri pian yang pertama halal. Pian sebagai suami melihat istri pian kedua auratnya halal. Tapi antar inya istri satu sama lain memandang aurat satu sama lain haram. Jangan malalain lah. Kaya binatang gitu. Balabihanan gitu. Nang kaya itu tuh banyak puasa aja. Berfantasi dengan hal-hal nang di luar ajaran Islam. Wa yustahabbu lil mujami' an yabda'a bismillahi ta'ala. Wa yaqra qul huwallahu ahad, ay aw wa yukabbir wa la yuhallil. Wa yaqul, bismillahil aliyyil azim, Allahumma ja'alin nutfata dzurriyyatan thayyibatan in kunta qadarta an tukhrija dzalika min sulbi. Wa yustahab, disunahkan, lil mujami', untuk suami yang menjimak istrinya, an yabda'a bismillahi ta'ala, memulai hubungan badannya dengan membaca bismillah. Ini para bujangan, dengarkan nih. Jangan prakteknya kena kada ingat lalu. Memulai berhubungan badan dimulai dengan bismillah. Bujangan kah atau nang sudah menikah bertahun-tahun, kadang banyak jua kada ingat. Memulai hubungan badan dengan bismillah. Wa yaqra'a, dan membaca qul huwallahu ahad. Kalau sempat, baca Al-Ikhlas sekali. Ay aw wa yukabbir wa la yuhallil. Atau pilihan lainnya, bismillah, Allahu Akbar. Jangan nyaring banar. Urang di luar kamar, napa takbir dia? Bismillah, Allahu Akbar. Wa la yuhallil, dan jangan membaca la ilaha illallah. Bismillah, Allahu Akbar. Atau tadi Al-Ikhlas dibaca. Wa yaqul, dan berdoa, dan disunahkan membaca doa, Bismillahil aliyyil azim, dengan menyebut nama Allah yang maha tinggi, yang maha agung. Allahummaj'alin nutfata dzurriyyatan thayyibatan. Ya Allah, jadikanlah setetes air maniku ini menjadi zuriat yang baik, keturunan yang bagus. In kunta qadarta an tukhrija dzalika min sulbi. Apabila ternyata Engkau, ya Allah, takdirkan akan memberi aku keturunan melalui hubungan ini. Jadi berdoa sebelum memulai hubungan badan. Nah, ini kiat-kiat kalau handak dapat anak yang soleh atau solehah. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Lau anna ahadakum idza ata ahlahu qala, Allahumma jannibni syaitana wa jannibi syaitana ma razaqtana. Fa in kana bainahuma waladun lam yadurruhu asy-syaitan." Nah, ada doa bentuk yang lain. Rasulullah bersabda, "Lau anna ahadakum idza ata ahlahu." Seandainya salah seorang dari kalian ketika menggauli atau berhubungan badan dengan istrinya dan inya membaca, "Allahumma jannibni syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana." Jadi ketika sebelum memulai inya baca doa, "Allahumma jannibni syaitan," ya Allah, jauhkanlah dariku akan setan, dan jauhkanlah setan dari apa yang kelak Engkau anugerahkan dari hubungan ini. Fa in kana bainahuma walad, seandainya terlahir anak dari hubungan badan ketika itu, akan terlahir anak dari hubungan itu, lam yadurruhu syaitan, maka setan kada kawa mengganggu si anak itu ketika lahir. Bahasa lainnya, setan kada kawa membisiki anak nang terlahir sebab hubungan badan nang diawali doa, "Allahumma jannibni syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana." Bubuhan bujangan nang di pesantren hafal rata-rata doa ni dah. Prakteknya aja belum. Wa idza qarubta minal inzal faqul fi nafsika wa harrik syafataika, "Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira." Kaya apa ya ulun terjemahkan ya? Wa idza qarubta minal inzal, apabila dalam hubungan badanmu sudah mendekati puncak, nah, kaya itu aja. Nang buhan bujangan apa puncak? Klimaks. Inzal dalam bahasa Arab itu. Idza qarubta minal inzal, apabila sudah ada ciri-ciri parak tuntas, handak meledak, maka faqul fi nafsik, katakan atau bacalah doa. Wa harrik syafataik, gerakan kedua bibirmu. Kada usah bersuara, tapi bibir aja bergerak. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara. Ini doanya. Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan manusia dari setetes air. Faja'alahu nasaban wa sihra, kemudian Allah jadikan bernasab-nasab dan beripar-ipar. Wa kana rabbuka qadira, dan sungguh Allah adalah Tuhan yang Maha Mampu. Parak sudah puncaknya, baca doa nih. Dah harapan pian tagawi. Kecuali orang-orang nang dari awal sudah khusyuk badahulu, memang dari awal niatnya berhubungan badan mencari keturunan soleh atau solehah, hanyarnya fokus. Amun bebuhan nang memang terbiasa dimakan syahwat, kada sawat. Bahkan dalam kitab lain, Bughyatul Mustarsyidin, karangan Imam Abdurrahman Al-Masyhur, itu ada satu faedah. Apabila seorang suami menggauli istrinya, berhubungan badan dengan istrinya, maka dianjurkan istihdar. Suami itu sambil mengingat-ingat para wali-wali Allah. Ketika masih berhubungan, di tengah proses. Istihdar mengingat para wali-wali Allah, wali fulan, wali fulan, orang soleh fulan, wali fulan, ulama fulan, alim fulan, diingat. Apa tujuannya? Supaya keberkahan orang-orang soleh tadi jalan masuk melalui setetes air nang keluar dari suami, kemudian masuk kepada rahim istri. Dibarengi dengan mengingat para wali supaya calon anaknya jadi orang soleh. Kawalah pian kaya itu? Di tengah proses menggawi mikirakan para wali, jangan mikirakan muha ulun. Malah lain. Mikirakan orang soleh, para wali, imam-imam besar, imam-imam kutub, ingatakan ngaran-ngaran sidin ketika proses. Tapi jangan terlalu mengingat ke situ jua, karena itu mempengaruhi pulang untuk keprimaan. Malah timbul lintuk di jalan gitu. Nah, itu ada di kitab kayak itu memang. Salah satu kiat-kiat mendapatkan anak yang soleh atau solehah. Pada intinya pian manusia. Ketika berhubungan badan, jangan sampai kaya binatang nang kada tahu di aturan. Malam pertama jurang dua rakaat salat sunnah, sunnah sebelum berhubungan. Suami jadi imam, istri jadi makmum. Kada tegawi, langsung betutuy. Itu kaya binatang. Ingat apa nang dipelajari ketika handak memulai membaca bismillah, Allahu Akbar. Allahumma jannibni syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana. Baca doa itu. Jangan sing tutuy. Biniannya jangan jua sing ragut. Ingatakan, bang atau kak, yuk kita menggawi nang sunnah-sunnah dahulu. Supaya harapannya anak kita jadi soleh atau solehah. La ilaha illallah. Wa yanharifu anil qiblah wa la yastaqbiluha bil wiqa ikraman lil qiblah. Hendaknya suami istri ketika berhubungan badan itu menyimpang dari arah kiblat. Tidak menghadap arah kiblat, tapi menyimpang. Artinya jangan hadap kiblat, jangan membelakangi kiblat. Menyimpang. Bagian kiri kiblat, bagian kiri awak itu kiblat atau bagian kanan awak kiblat. Ikraman lil qiblah, demi memuliakan kiblat. Wal yughatti nafsahu wa ahlahu bithaub. Dan sunnahnya berhubungan badan itu menutup badan si istri dan badan suami dengan sehelai kain atau selimut. Artinya kada nang bulat betelanjang, itu kada. Sunnah tuh sambil ditutup kain gitu. Tergantung kebutuhan lah. Amun lagi panas, beselimut panas. Wa an la tasuma ay tatawwu'an ghaira Arafah wa Asyura illa bi idnih, wallahu a'lam. Insyaallah kita lanjutkan di pertemuan selanjutnya.